Procuraduría solicitó 20 millones de soles como reparación civil al expresidente Ollanta, su esposa Nadine Heredia y otros acusados de recibir financiamiento ilícito de la empresa brasileña Odebrecht y del gobierno venezolano. Miguel Ángel Sánchez Mercado, defensor del Estado, presentó el monto sustentado en un informe al juez de investigación preparatoria Richard Concepción Carguancho y al fiscal Germán Juárez Atoche. Cabe recordar que Juárez Atoche solicitó 26 años y 6 meses de prisión para el Heredia Alarcón y 20 años para Humala Tazo tras acusarlos por el presunto delito de lavado de activos en la modalidad de conversión y ocultamiento.